Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat herbal teman-teman. Selamat bergabung kembali bersama channel Johnny Joe. Pada kesempatan ini kita akan mencoba membuat suatu ramuan herbal untuk batuk yang membandel. Tentunya mungkin sebagian besar teman-teman pernah menderita batuk. Ada yang cuma 3 hari, ada yang seminggu, mungkin ada yang batuk 100 hari. Oke teman-teman, bahan yang digunakan untuk membuat obat herbal untuk batuk membandel ini, itu yang pertama 2 buah jeruk nipis ukuran sedang. Yang kedua 10 buah belimbing ulu ukuran sedang. Selanjutnya setengah on jahe merah. Ini jahe merah teman-teman, yang kulitnya sedikit kemerah-merahan. Selanjutnya setengah on kencur. Selanjutnya setengah on kunyit. Ini kunyit. Selanjutnya gula merah 1 ons. Kalau bisa gula merahnya gula merah yang murni ya teman-teman, yang tidak dicampur dengan gula biasa. Yang terakhir kapur sirih kira-kira 1 sendok makan. Oke teman-teman, let's go. Kita coba membuat obat herbal untuk batuk yang membandel. Oke teman-teman, langkah pertama dalam pembuatan obat herbal untuk batuk ini, pertama langkahnya jeruk nipis kita belah menjadi 2. Setelah kita belah, kita letakkan di piring ini. Setelah itu kita taburkan kapur sirih di atas belahnya sampai menutupi semua permukaan. Ya, seperti ini. Setelah semua permukaan jeruk nipisnya ditutupi, setelah itu potongan-potongan jeruk nipis ini kita bakar dengan api kecil sampai menimbulkan busa di permukaan potongan yang kita kasih kapur sirih tadi. Sekarang kita bakar. Ya, seperti ini teman-teman. Kita bakar pada api sedang. Api kecil teman-teman. Pada api kecil sampai nanti timbul buih di permukaan. Kira-kira 3-5 menit teman-teman. Ya, ini sudah mulai berbuih. Ini kita lihat sudah mulai berbuih teman-teman. Sini. Itu lebih kurang 3-5 menit teman-teman. Ya. Sudah mulai berbuih teman-teman nih.
Oke, sudah. Kita matiin apinya teman-teman. Oke teman-teman, sambil menunggu jeruk nipis yang kita bakar tadi dingin, kita mempersiapkan langkah kedua, yaitu belimbing wulu. Itu kita haluskan, kita parut, atau bisa juga kita blender. Kita blender tanpa diberi air, karena belimbing wulu ini sudah banyak mengandung air ya teman-teman. Jangan lupa dicuci dulu ya teman-teman. Oke. Oke, belimbing wulunya kita blender teman-teman. Ya, kita blender. Ya, sudah kita blender. Belimbing wulunya kita saring teman-teman. Kita saring, kita peras, kita ambil airnya. Bagusnya diperas teman-teman. Nah, kita saring saja, bisa juga disaring. Oke. Kita saring teman-teman. Saring seperti ini. Selanjutnya jeruk nipis yang telah kita bakar tadi ini kita peras dan kita campurkan dengan belimbing wulu tadi. Oke, kita peras seperti ini teman-teman. Tangannya jangan lupa dicuci ya teman-teman. Seperti ini. Kita peras semuanya. Batuk ini adalah batuk itu penyakit saluran pernapasan teman-teman. Jadi pada kondisi sekarang ini lagi COVID-nya marak-marak, itu ciri-ciri COVID itu ada yang penderitanya batuk teman-teman. Mungkin ramuan herbal batuk ini dapat membantu meringankan penderita COVID, karena apanya sama, fungsinya untuk meredakan batuk. Dan bahan-bahan yang digunakan untuk obat herbal ini itu bahan-bahan yang bagus sekali teman-teman, yang anti bakteri, antivirus gitu.
Oke teman-teman. Oke teman-teman, langkah selanjutnya itu langkah yang ketiga, jahe merah, kencur dan kunyit itu kita haluskan ini. Kita haluskan supaya lebih mudah menghaluskan. Kita cacah dulu, kita potong-potong kecil-kecil. Haluskan supaya menghalusnya lebih mudah. Jadi kita kasih air sedikit ya teman-teman, supaya lebih mudah di blender. Jadi semuanya kita cacah kecil-kecil supaya lebih mudah di blender. Kita masukkan ke dalam blender. Selanjutnya kita kasih air sedikit teman-teman. Setelah di blender, kita siapkan tempat perebusan. Ini kita pakai yang kayak gini aja teman-teman. Jahe, kunyit dan kencur yang telah kita blender tadi kita masukkan. Ya. Oke. Terus kita tambah dengan air 2 gelas. 2 gelas itu kira-kira 600 mm ya teman-teman, 600 mm. Jadi kita rebus sampai airnya dari 2 gelas menjadi 1 gelas ya teman-teman. Oke, selanjutnya kita rebus. Kita rebus teman-teman sampai airnya setengahnya. Oke, kira-kira 15 sampai 20 menit teman-teman. Setelah mulai panas, kita masukkan gula merahnya teman-teman. Ya. Oke teman-teman, kira-kira kalau sudah setengahnya, apinya kita matikan. Selanjutnya campuran ini kita dinginkan terlebih dahulu. Setelah sedikit lebih dingin, nanti kita campur dengan
belimbing wulu dan jeruk yang diperas tadi. Baunya wangi sekali teman-teman. Baunya seperti wedeng jahe. Setelah cukup dingin, larutan ini kita saring teman-teman. Untuk mengeluarkan ampasnya, larutan ini kita saring. Setelah kita saring, larutan asam tadi kita campur dengan larutan kunyit tadi. Jadi kita campur, disaring lagi boleh. Oke teman-teman, obat herbal untuk batuk membandel kita sudah selesai teman-teman ya. Untuk dosis pemakaiannya, untuk dewasa itu 2-3 sendok makan 2 kali sehari, kira-kira segini teman-teman. 2-3 sendok makan 2 kali sehari. Dan untuk anak-anak 1 sendok makan 2 kali sehari. Untuk aplikasi pemakaiannya bisa diaplikasikan untuk flu dengan menambahkan itu penambahnya dipisahkan. Jadi kita bikin campuran herbal baru untuk flu, yaitunya lada hitam 1 sendok makan ditambah madu 3 sendok makan ditambah air hangat 1 gelas. Jadi diaduk-aduk. Setelah diaduk-aduk langsung diminum seluruhnya. Setelah itu sejam kemudian kita minum larutan untuk batuk membandel ini teman-teman. Oke teman-teman, sekian tutorial cara membuat obat herbal untuk batuk membandel. Kalau teman-teman merasa video ini bermanfaat, silakan teman-teman like, share, dan komen. Dan juga jangan lupa teman-teman subscribe dan tekan tombol loncengnya supaya teman-teman tidak ketinggalan untuk video-video selanjutnya, video-video tentang ramuan-ramuan obat herbal. Oke teman-teman, sampai ketemu lagi untuk video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.